Welcome back again. Welcome back again, ong·aijok. Oi, hai, hai, hai. Oi, knaiama? Hai. Oi, tariatgenma? Oh, nang·on room dongjok. Oi, angode room dongjok, bon·jok iano pingsa donggipa tariatjok. Kal·kugenma aniang? Oi, kal·aigenokon ba? Oi, aniang. Kal·aima. Oh. Hai, hai. Lobby-o dongode kna, lobby-ode sniper-sa ra·bana nanga, ka·kachim mayora mainaba golporang. Indakode anga tariatna ne. Ia anga maiba indiba room dongja sing·bo, ia maiba anga nanggen ia, maiko custom brena nanggen ia maiba diamond dongkuia. Tiniang nigenma. Amat. Sing·bora bai, da·o December-o gaming channel ra·ba. Oi, Trinian. Oi. Nang·chi room ge·sa dongode tariatbode. Anga da·si kal·jokba, angko ra·bi donga dakgiparangko 1 versus 3 go·atnaba aro 1 versus 1-ko go·atnaba 1 versus 2 ba. Oi, gumuk prange donga custom tariba rongsade. Dongjaha bai. Are, na toli agane kone. Room ge·sakon tarina gongjakenga bia, mukke dakenga sane bia. Dongjaba, diamond-ko dongja, da·ode. Ano kena custom briatkone aniang sing·bone. Ne, ne. Bro, ring kalang, namen, aku kalang. Diamond 100 dongko bri ka·matok aniang mangna custom kule on·ani mina. Da·ode kuliatgenok custom. Password 121. Round 13. Drop-rangko off ka·enamo, na·song custom tariode drop-rangko off ka·ebo. Kamprong ka·enok. Bachisajok, bachisajok, aniang, aniang, aniang. Garo tribe ming aniang kal·na man·a. Are. Aniang bachi katengere. Training gat yang sanga longjok. Start ka·dirokmo aniang versus da·o Garo tribe-ko. Hello mo, da·o ian first-gipa round re·baengjok mil biapo. Ripengrang na·song bisongni gameplay-ko mai rokom ong·gen iangen niaibo, aniang YT amgenma ichi Garo tribe amgenma mo. Aniang YT skang mingsinggipa ian mo. Uni gimin aniang YT amna gita man·genma maibako Garo tribe-ko, ichi Garo tribe amgenma mo, ian first-gipa round. Maiba dakrikengaha bisong, headshot palna gita try ka·enga mo ichiba, M10, ichiba M10. Da·o sako headshot man·gen first-gipa round-o an·ching ian tenina are, bapre ba, ga·sujok, aniang YT-ko in Garo tribe-in headshot kal·angjokne. Aniang YT-ni kal·ako se niatmitingchim mo. Aniang YT-ni kal·ako niatmitingo Garo tribe headshot kal·bojokne. In gnigipa round-o mai rokom ong·gen mo. Gnigipa round-oba in Garo tribe headshot kal·na gita try ka·taienga. Are, Garo tribe-ko damage. Headshot nangahachimkon biko. Aniang YT. Aniang YT, aniang YT-no headshot kal·na gita try ka·enga chidiba aniang YT man·kujaia mo. Aniang YT-ni gameplay nama na·song ripengrang niatabo mo. Aniang YT amna kora game-o ga·sukba mo. Are aniang YT-ko headshot man·ahachim. Indiba aniang YT mo. Biko headshot man·genchim ong·oba. An·chi dongjagenchim ong·oba bide medikit ka·kuja nibo medikit ka·kuja. Glue pack ka·ja mo gipinrang ramram glue pack ka·ja bide. Namataning. Ramramde glue pack ka·ja bide. Are bai headshot kal·emin comeback ka·skajok aniang YT. Score-ko apsan ong·jok mo YT. Da·side Garo tribe-a first-de man·angchengachim, da·o gnigipa round-o in man·angskajok aniang YT-ba mo. Gameplay-de ga·su mo, sakgnini gameplay ga·suenga an·ching niatenina. Aniang YT-no 1K gapna bang·chakon na·simang 1K gapatrangbo aniang YT-ni channel-ko ne. Aniang YT-ni channel-ko 1K gapatrangbo. Share ka·atbo bini channel-koba na·simang angni video-ko nigipa joljol gimikan subscribe ka·atbone aniang YT-nikoba. Aro ichi Garo tribe-ni channel-ba donga. Niba Garo tribe-ni donjakon ode. Bini channel-ko bon·ate anga. Aro ka·mao Jenny Marak inggipani channel donga mo. Jenny Marak ingipa channel donga. Biangna mijao 300-ni recharge ka·ata mo, 300-ni recharge ka·ata bia. Uni gimin bini channel-koba anga description link on·chapatengene. Miste dingtangmancha promote ka·na somoi dongjakdakanijok mo. Diba description on·chap dongskagen bini channel-ko na·simang subscribe ka·debo. Sakgittamni channel-ni link donga mo ino. Gimiknikode direct link-ko on·chapatna gita man·jani ripengrang, kema ka·aibo maina na·song WhatsApp-o angna watatgenchimoba mo. WhatsApp-o angna watatbade bang·taia, bang·telaia. Uni gimin na·simang angni WhatsApp number donggiparang WhatsApp-o angna channel-ni link-ko watatna na·simang, maibabo, angni channel link-koba description on·chapatbora da, on·chapatgimani aganataibo mo, anga gualgenchim ong·ode. Oh, pai. Inaba Gaspli Garo Tribe-an, Modaro. Headshot kal·angjok, da·alde Modaroba kal·angengakon. Ringruruesa kal·engen bia da·oba, jara dakgipa. Ringruruen kal·engen ma. Factory run kal·engen ma. Custom kal·ma matchotko ringnan donengen ma. Are. Nikam baksanin one shoot, one kill ra·angtaijok Garo Tribe. Bapre ba. Run gittamko man·baengjok Garo Tribe-an. Indiba ani YT-no comeback ka·na gita nangengjok bang·en. Changgni comeback ka·na ka·osa bede. Joljol comeback ka·osa. Score-ko apsan ong·ataina man·gnok mo. Are ani YT-ni simsakbate kal·engjok nibo ani YT, ani YT Gaspli headshot kal·na gita man·gen ino. Ani YT, are cross-o ino ra·doatachim mo. Chakchapon Gaspli kal·e mesokatengachim biara ra·doatengachim. Wow. Are ani kal·asilenga, one shoot, one glow dake galenga mo. Glow-ko ua un glow rongsa. Aro ichira goli rongsa dake watenga mo, Gaspli kal·ate mesokatenga an·chingna. Oh, bai, headshot nangachim sikojaenga. A·chikrangoni saksa movement namgipa aro PC player dake kal·achenggipa siba are bai headshot kal·ajok nikari direct headshot kal·ataijok mo da·oba. Mikkingo guataiha mikkingo. Rikba mitingo, Gaspli jotgatjok. Oh, are. Are no close to, close to, sako headshot man·gen. Ani YT deba damage engaha. Ani YT-ni kal·ako niatoni nanchimo. Ani YT comeback ka·taina man·gen ma. Are. Garo Tribe ino body shoot ka·sia tangaijok mo. Niba ichiba goji jikjap sindi one tap, one tap kal·engane. Maibara ani YT ra dongjajok. Are, da·oba. Are, one shoot, one kill ra·an changgni gapjok. Da·oba in joljol one shoot, one kill. Nikam baksan mo. Na·song salsotani sensina borong ain rikbari mingna direct nikam baksan. Skotengo goranjok mo, Garo Tribe. Are, Garo Tribe, Garo Tribe, are. Ka·singjokde da·alde. Wow. Nice gameplay, brother. Nice, nice, nice. Changbro bai begen apsan dake kal·e mesokana jotton ka·bo mo Garo Tribe. Ka·singa mo. Follow ka·angbo, changbro bai angni da·o gameplay ka·kon follow ka·kubo mo. Ja·rikkuangbo, Garo Tribe. Ani YT no bang·en comeback ka·na gita nangachim, diba ani YT-kon guataiha mo, ani YT-ko niatmitingo digimina. Garo Tribe-on run gni donpile guatok ani YT-ko bisong sakgni channel description box-o donga, na·simang re·angna subscribe ka·atbone. Aro jemangan angni player ming kal·e nina sketch na·simang kal·na gita man·gen, Instagram iano follow ka·atbo aro chat ka·atbo, somaiko chike aganatbo. Indiba na·simang nang·o WhatsApp number-ko on·ata man·ja maina man·dika mo. Bye bye sakantikon.